Fusár gorí sai, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Huzur, onottú kene de yían ekkán gorí re añárar báindare detail hoi de hona. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añí eggúa alem ze onárar muúntu házir óilam. Toi añáttu ekká gelde bosór en thaim mazé ekkán beci biyaram óil de. Toi hoilé TB biyaram óiye, jusu biyaram óiye, toi hoilé asim biyaram óiye. Toi beca beci mojburor hálotor mazé baziyóre, toi biyaram mane óiye en hoilé, toi gelde bosór en thaim mazé biyaram óiye diri diya. Toi Allar hukum asé, biyaram óiye en hoilé yían to hono Allar loi ar hono kessú gorí no fari, en hoilé Allattú muhábbot lagi añáre biyaram man diye. Toi beca beci biyaram man zettót mazé diye, beci báindottú farar mazé hoóte baade kessú tiañ foicá loiyóre biyaram man, mane, ói dabai ocúd goijjílam. Te hoilé ahár zam mazé, aró daktor ókkole hoódde ki, tuáñttú biyaram beci gom no ó, aró mikká dabai há foribó, en zettót mazé hoiyé. Te hoilé nizottún kessú tiañ foicá sana gorí faiyum de hín fúrai giyé goi hoilé, yar dabai mikká há foribó de hín hái no fari. Te etolla bidecor mazé asé de báindore mui ekkána gorí beci acá ummid loi baade onárar hañsé ekkána aroz gorór de, onára zodi farodde óito gile mui mojbur manúiccúare modot gorí hoilé beci biyotor óibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ji, hás gorí bái, añárar huzur báiye hoitó sádde, yáni añí decíl asé de hígin loi dabai ocúd goijjí, ar maik farattú sanda tuliyóre dabai ocúd gorí saiyí. Akir anzam aijjó foijjonto aram no ói babuji de, daktore aró dabai gorá foribó hoi mot, hoi babuji de. Ar sukú mane fonno diki onora zin bidecor mazé báin de, añárar hárotor mazé kéyal goródde hodún báin asé, ítarare mane decíl añárar huzur báiye aroz goijjé. Te onora zeddúr faro heddúr, yáni Allar waste onora mane decíl añárar huzur báiyor hotá gua fúniba buzí de. Mani Bangal sáb óito bar mikká duk gorí de ki gorí faittó, dabai ocúd gorí faittó. Te alem manúic, toi mane decíl hoçé zaibo. Te aijja añárar de onorare mata átor mazé osila boniba buzí de, tarare alem mazé zodi kessú faida hásil gorí faijjí de dekíle yían añáralla bout beci. Te incállah dua goijjó ni, mane kucíc goijjúm. Baki hono báin de zodi dedde dekíle onor hátot diyóre tarare firi gorí híndilla gorí diya foribó. Bad baki tuñí dua goijjó, incállah, mane añára kessú onorlla ki gorí fari sai. Ji, beci cúkuriya, beci cúkuriya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.